In completo 4 Andrea Tomasi, 5 il Ha segnato il Vittorio Falmec! Ha segnato il numero 9!